Mester tin un kaso di asesinato awe. Kiko ta informashon ku boso ta disponé dje? Si, en bèrdat sentral di polis a yamada bisa ku den kaya Jogador Nicolasweg tin nan lo tin ta tin tiramentu anto ku tin un persona gravemente heridá. Den e momento e polis a bai na e sitio i en bèrdat nan hay un hende hòmber su identidat kla en bista konosí kaba pero klaro ta duna espasio na e famianan pa notifiká otro famianan i e persona ki ora yega no ta duna señal di bida mas. Despues kuminsó investigashon a resultá ku un persona lo mester drenta bula kurá di parti patras, drenta den e kas i dado momento a lòs tironan dirigí riba e persona aki i e tironan a alkansá e persona tantu na kabes ku e parti ariba di su kurpa. Despues di esei e persona ke a kohe yabi di un outo ku ta pertenesé na e hendenan aki i nan el a bai ku e outo i nan e outo despues a bin hañ'é Na Sabana Baka i nan nan e auto i e konfiska e auto i mas investigashon mas o menos kuater ora i 35 ken 25 pa 5 dòkter polis a konstata morto di e persona ki un hende hòmber meta. Nos ta bay duna su identidat si mas lat ku a ser konosí na tur hende. Boso tin indikashon kaba di di e sospechoso? Tin tin bista por ta kaba? No, no tin bista di e sospechoso ainda. Ma si laga nos por ehèmpel tin informashon ku ta teniendo ta un rato pasá a sosodé. Anto nos ta hasi un yamada, un petishon na tur hende ku tin informashon pa yama na 917, 917, na 24 ora pa dia pa duna nos informashon di kiko nan mira. E kaso ta un kaso remarkabel den sentido ku persona aki a bini dirigí riba e persona aki i e bula di patras etsetera i lo bai ku e outo. Ke bini investigashon ta kanando pa wak informashon ku nos tin adishonal ta ku e persona ki ta e famia ki ta ku vakansia na Kòrsou i Nan mester bai muy pronto bek. Kende e ta un kaso ku hala atenshon en todo kaso, pero nos ta pidi si pa tur hende di un forma basta kruel esaki a sosodé. Kaminda tin muchanan hopi chikitu tambe den e serkania dje esei. Esei ta hasi un kos simplemente un hende sin sentimentu hasi e tipo di kosnan. Nos ta spera ku pronto por detené persona personanan aki tambe. Hustamente e siguiente pregunta, señor Rivers, ta tin mas hende den kas? Ta tin mas herido? No, ta tin mas herido. Emocionalmente si, naturalmente. Ta tin hende hopi cerca di dje. Su señora tabata hopi cerca di dje y ta mas hende den cas tambe. Significa esey ta haci hopi cruel, pero e persona bin hopi dirigi laga nos bisa. Pero bo tin cu imagina bo impacto di un cos asina riba famia y claro cu famia ta yuda haña yudansa ora ki tambe emocionalmente pa pa yuda nan den totalidad. Ok, señor Robertson, danki pa e tempo. Un placer semper, señor. Nos ta papiando kinanan di un reglamento di kuenta. Bon, laga nos bisa ta un tiki prematuro pa bisa ku e palabranan e eksakto. En todo kaso e ta duna tur indikashon si ku tabata un algu planiá. Ke men esei ta un dje posibilidatnan sigur ku ta tene kuenta kuné. Ok, masha danki.